gemacht habe, ja. Jo, wir müssen nicht über den Ring gehen, aber... Was ist so was, die Kringe? No praegu ta ei ole vastik veel. Igal pool tuleb aga, nagu... Mis sa mina oskagi siin sõita? No, no, siit tuleb nagu igal pool tuleb. No kus sa oskad siin? See sõidab veel tagur. No mis asja see teeb siin? Mis asi? Üks näe sõitis veel tagur mitte. Aa, ta tagurdes. Oi, näe ongi Saku suur, oli siin või? Kõik on ülikond, aga vaatad, ah, see ei jubunud rehtsida. Ah, kus nimalt, mõtlen, ma olen siin elektrik. Kork, ma panen nüüd lampasse. Läkki. Ma vaata, kui palju on tõenäe suured püssid. Ma arvan, et veel mahu. Siit saab sisse keerata juba koha. Oh, siin on autode kohti küll. Jah, on küll. Sinna auto kõrvale. Okei, okay, teine kui ring peale. Sina tee siis ka hoolega pilte. Enda jaoks teeme ka midagi. Hopsti. Ma mille olime sama koha peal? Panen nüüd natuke näe. Postis siis siia. Vaatame selle kohta ühte demonstratsiooni. Siin koguduse vanemanna võõrde lahkelt nõu.
Jaan, ma tahaksin sind väga tänada külalislahkuse eest, mida sa osutasid ringkonna ülevaatajale ja tema naisele. Siis oli tore, kui hästi läks. Sa oled nii hooliv ja armastav, nagu piiblis mainitud Martagi. Aga mis sa arvad, kas sa võiksid järgmine kord teha natukene tagasihoidlikuma loonusöögi ettevalmistuse? Siis sa ei koormaks ennast liiga palju ja sul jääks ka jõudu sel päeval kuulutustöö koosolekul osaleda. Natuke sai vist üle pingutatud küll. Ma ei saanud siis leidaga koos kuulutama minna. Ära sellepärast muretsema. See oli sinu siiras armastuse väljendus. Ka tubli teenija Marta tegi nii nagu sina. Aga siiski Jeesus andis talle nõu, et ta jagaks oma aega ka vestluseks söögilaua taga, mis tooks palju kosutust. Ja lisaks kosutavale söögilaua vestlusele jätaks see sulle aega ja jõudu minna ka selle päeval kuulutama. Pakume teilegi, kõike, mis on, pakume teile ka. Ainult asi, et mul on küll kohvi kosas, aga mul ei ole suhkrus sees. Šokolaadile kõik asjad. Selle patoonikese, et siis vaata muutusid, et missuguseks, et see maplikale meile. Näite oma kesis toidulauda ka. Väga rikkalik toidulauda, mis ta kaas ei ole. Kõik söövad väljas igal pool. Jõunat. Thank you.
turistid. Tundub, et varsti on kossu jaoks veel rohkem aega. Ja? Kas
kas pilgud vahenduseks normaalsed või? Ei, ta käskis mul välja kolida. Mida? Välja kolida? Ja mis sina ütlesid? No mis mul ikka öelda? Noh, näiteks, äkki arutaks seda asja. Või, anna mulle anteks. Ja Jumal on rahu, mis ületab kõik mõtted.